Cari apa dia? Cari begitu. Nyanda, eh. Nyanda. Coba kirim orang kondisi masing-masing, cuma spot-spot katu, cuma ada buat spot akang. Ih, ta se menyala. Nanda coba mati sandiri. Mati sandiri kalau nda tasalang nda bapake data. Itu no. iPhone katu ngoni pe HP. Ngoni tahu tu info ada Apa? Apa? Ketua sinode ada berangkat ke Amerika? Tahu no. Iyalah, itu tuh berita lagi hype sekarang. Kiapa kang Polda nyanda biking surat pencegahan kan untuk dia mo ke luar negeri kan? Mar waktu dia ke luar negeri dia so TSK tuh. Statusnya sudah sebagai tersangka. Pas dia pigi? Iya, kan dorang lima orang kan ya. Kan dia yang paling pertama jadi tersangka. Baru empat baku iko. Iya, baru yang dari apa toh? Pemerintahan, Pemkab. Pemerintahan. Dari dari Pemprov. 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 Ah, bodoh ke. Pemkab, Pemkot, Pemprov. Tadi mar, oh, dia so tersangka dulu baru pigi dang. Memang sih secara aturan, kalau bicara aturan, selama tidak dilakukan pencegahan oleh pihak terkait atau pencegahan, tersangka masih bisa ke luar negeri atau ke mana yang mau keluar. Kenapa kang Polda nda se keluar itu kang? Alasan pelayanan sto. Oh, privilege pelayanan. Sebagai seorang pendeta mungkin. Oh. Maksudnya bisa jadi, bisa jadi. Betul, betul, betul. Mar sebagai sekprov kan tuh ada privilege. Soalnya sekprov satu tersangka loh. Bukan pendeta dia tuh, sekprov. Oh, bukan pendeta. Oh, iya, enak kan jadi pendeta kan banyak depe privilege alasan kan. Pelayanan sudah begitu. Nintau sih, cuma makanya kan mungkin. Tukang fans banyak tuh musuh jadi pendeta. Yang kali orang di panitia kan kalau ada pendeta tuh. Pendeta, ya mana ada, oh, ada pelayanan begitu. Oh, iyo, betul. Bisa jadi, bisa jadi. Apa ya? Salah satu cara untuk menghindari kang dorang pe rutinitas, dorang isi dengan alasan pelayanan. Ya, semoga melayani betul, kata. Iyo sih. Mar memang ada pelayanan tuh kata kok di sana. Katanya. Katanya pelayanan, ada. Kang. Tuh keluar tadi dia pun kita baca. Memang sih ada tuh di berita tadi kita ada baca. Katanya bikin kesepakatan dengan gereja, salah satu gereja di Ada ya, dari Lambe Kawanua tuh yang post itu cari. Yang deng bendera pelangi itu. Oh, bendera pelangi. Ada di postingan itu. Ada ya, ada ini dange. Mana itu? Ketua Sinode Buron. Lambe Kawanua pe postingan. Iya, sekali waktu di redaksi itu. Di redaksi ke atas tuh terlalu. Apa? Ketua Sinode Buron, gereja malah dijual. GMIM resmi bekerja sama dengan gereja pro LGBT. Nah, itu tuh pelang-pelang itu. Yo. Ini dang. Lambe. Lambe Kawanua. Kenapa ya? Betul, kira sama dusta. Jahai. Udah berapa slide tuh? Ada satu, dua, tiga. Udah berapa post? Ah, ini toh, jadi ini Lambe Kawanua pe berita, kong Manado Post. GMIM resmi akui gereja sebagai gereja global oleh, apa ini, Presbyterian. Presbyterian Church. Oh, jadi apa, GMIM? Oh, iya, iya. Ah. Kerja sama. Pens, boleh dang. Yang sudah di status sebagai tersangka, yang statusnya sudah sebagai tersangka, dia sudah pergi ke luar negeri tanpa, oh, itu depe alasan, kang. Depe alasan kote dia mo bikin kesepakatan itu. Mar depe status kan sebagai ketua sinode so ada PJS sementara kan sekarang. So bukan lagi ketua, toh? So bukan ketua kan, so ada PJS. Udah batanda tangan, kang? Batanda tangan loh kesepakatan. Mungkin itu beda waktu kok, di Amerika depe waktu terlambat. Begitu. Mar depe lucu. Wah, bisa jadi. Itu gereja yang dia bikin kesepakatan, pro LGBT. Oh, itu tuh tadi. Itu no tuh. Bendera pelangi. Apa depe dasar hukum atau secara Alkitab membenarkan ndak? Kalau secara Alkitab itu ndak dibenarkan tuh untuk gender. Gender kan cuma dua kalau di Alkitab. Apa sto? Mungkin katu dorang pe tujuan untuk meluruskan kembali tu gereja itu pe pandangan. Bisa jadi toh? Oh, ada, dorang bangun, ada visi, ada visi, dong bangun kerja sama untuk meluruskan kembali dang kalu ini ndak boleh. Meskipun, oh, jadi Polda sini ada visi lagi pa dorang, kan? Iyo. Mar, ini maksudnya kan kemungkinan. Ini kan tuh orang cuma berandai, ini kan bukan orang sinode, orang ini. Berandai. Mar, kalau bicara kemungkinan, ada kemungkinan dia ndak bisa balik juga, kang. Bisa saja dia lari, so mau menetap di sana. Iya, sama dengan torang katu nan nimbole. Kalau sama deng apa bilang, asas praduga tak bersalah katu, karena torang so uzon. Mar PNS kan banyak so pi sana, kong ndak bale. Iya. Iya lagi. Iya sih. Iya lagi. Betul. Kage bagitu nyaman. So nyaman tuh kalau tu dorang-dorang itu, apa tu PNS-PNS atau apa sama dong pigi sana mungkin karena nda nyaman di sini. Oh, iya. Atau dorang pe gaji so di Bank Sulut. Oh, iya, mar kalau begitu. Atau dong pe gaji so di BSG. Kong sampe so bangka. So bangka. Kong so mo bayar, mo ganti. Tahu deh. Eh, kalau misalnya sama itu pegawai kan so ba apa ini nih, mo tanya. Kan pegawai so ba angka doi di bank. Iya. Kong tiba-tiba dorang berhenti rupa itu. So nda mo bayar? Dorang kan bukan berhenti. Apa dah? Diberhentikan. Cuti. Dorang di-PHK. Yang kita tahu, mangkir. Yang kita tahu, dorang bukan berhenti, dorang alasan liburan. Oh. Kerja di sana, sudah. Nah, itu no ta pe maksud kalau dong so pigi toh. Berarti kan so dianggap berhenti kok, maksudnya dang, tong pe cerita dia so nda datang-datang. Kalau PNS dianggap berhenti itu harus ada surat pemberhentian dari kementerian. Mar kalau dia nda kerja-kerja, udah enak sekali, kita suka lei. Itu melarang kode etik. Pegawai negeri. Melanggar, melanggar. Kalau di pelayanan, kita tahu 6 bulan, ngana ganti, no? Iya, betul. Kalau pelayanan. Iya, PNS juga seperti itu. Jadi, dorang ke sana itu. Ah, sudah toh. Jadi misalnya, so di apa ini? So diberhentikan ini. Kong bagaimana depe utang di bank? Ya, nanti dari pihak bank yang mau cari pa dia. Oh. Kalau yang pihak bank mau suka cari pa dia di luar negeri, silakan. Ditagih di luar negeri. Enak kan? Boleh kan berarti? Ya, itu kan kasus perdata yang bertanggung jawab atas depe nama sandiri, toh. Oh, betul. Mar kalau itu kan pelayanan, waktu itu orang kan tuh, kalau kita ada sisi percaya le, biar cuma sadiki, jang tanya berapa persen nih, blunder ini. Karena kan tuh ya, torang percaya dorang yang lebih tahu dari torang, apalagi dorang kan tahu so belajar teologi, apa semua, dorang diharapkan dan semoga sesuai tong pe harapan, dorang sesuai dengan tong pe harapan, dorang mo menjalankan Bukan main, kang, Pens. Menjalankan tuh tugas, tanggung jawab, pelayanan. Panggilan, panggilan ini, panggilan dari Polda. Oh. Itu maksud. Oh, ta kira panggilan pelayanan. Bukan main, kang, Pens. Torang yang diajarkan dari kecil, dari anak sekolah minggu, remaja. Bang Mar, kenapa masuk sekolah minggu? Bamaso. Oke, good. Ada tabungan kita ya? Jangan ambe tabungan pertama. Oh, iya, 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 betul, betul. So ambe. For mama. Mar itu, kang. Torang yang diajarkan dari kecil, jangan mencuri, jangan mengucapkan saksi dusta. Mar kalau korupsi begitu, mencuri? Mencuri lah itu. Mencuri uang, mencuri uang, mencuri lah itu. Mar dorang kan tuh papancuri yang pande-pande. Oh, betul. Korupsi, ya, gitu. Iyo. Mar lebih katu, kalau kita lebih terhormat tuh petani tadi bapancuri, no, karena orang lain kali bapancuri pisang for makang, for makang. Kalau ini kan for makang banyak. Itu makang katu sehari-hari. Yang penting katu dorang habis korupsi dong beli tu pisang yang petani itu dia jual. Yang bapancuri itu dia jual. Lebih seru tuh itu. Mar seandainya ngoni toh, misalkan ini jadi di posisinya Keci. Iya. Ngoni da ka sana pi apa? Kalau kita, kalau so terlanjur. Kalau kita so terlanjur jadi tersangka sih harusnya so nda usah pigi. Berarti attitude, ya? Iya. Attitude yang baik seperti itu, seharusnya. Kang. Misalnya kita so jadi tersangka, misalnya. So ditetapkan sebagai tersangka ini. Kong kalau misalnya kita mo pigi atas dasar pelayanan, bagaimana depe cerita dang torang mo jadi contoh? Nah, tapi lucunya, bicara mengatasnamakan pelayanan, dia sudah tidak mengemban tugas sebagai ketua sinode. Posisi dia sebagai ketua sinode sudah digantikan oleh PJS sinode. Iya, betul, betul, betul. Iya, kang. Bingung le kita. Lucu, kang. Mar kalau kita sih kayaknya nda usah pigi. Iya, betul. Kalau ngoni, kalau ngoni jadi itu kan nda pigi, no? Iya. Betul. Itu bagus. Ini kan berandai-andai kalau ada ntar jadi apa, Kapolda? Kalau kita jadi Kapolda, ah, seru ini. Kan ini ampa kita so tetapkan sebagai tersangka, so pake rompi orange. Rompi orange. Betul. Rompi orange yang tersangka karena so nago le kalau ja berangkat rompi orange. Baju orange. Oh, iya, betul kan. Nah, bukan rompi kote. Tapi PDL toh. Polo, polo, polo. Oh, polo, kang, ta kira. Kalau so nago. Nah, itu kalau kita jadi Kapolda kan ini depe empat temannya ini so pake rompi orange sebagai tersangka. Kita teka tu Kita mo pi jemput pa dia di bandara sabantar dengan rompi orange. Nanti pake bunga orange le kalau perlu. Hadiah no. Iyo. Mar di mata katu jemaat yang bela dia, mar katu dia menjalankan tugas kan. Iya. Sebagai Kapolda. Mar Tapi seru tuh kalau dijemput di bandara nanti dengan rompi orange. Mar jangan sto begitu terlalu menyolok. Pendeta. Itu pulang cek, misalkan kalau apa, pengalungan. Pengalungan bunga. Rompi orange. Mungkin terjadi tuh enggak? Bagusnya terjadi no. Dia kentar. Ada yang bakuku kayak, ada yang bakuku kayak, kasih froko mang ini. Dia kentar suka sekali, kang. Kan kita Kapolda tadi, seandainya. Seandainya Kapolda. Mar kalau kita sto terlalu apa sto kalau begitu. Karena misalnya torang bacerita Gemim kan, torang musti cinta Gemim karena Gemim ndak salah. Mar bukannya ketua suatu organisasi adalah wajah dari organisasi itu sendiri? Oh, iya, iya. Betul, betul. Toh? Mar, begitu dang. Seharusnya kan begitu, mar. Jadi kalau misalnya orang menganggap itu wajah organisasi itu sendiri sebagai ketua, terlalu jahat no kalau bikin begitu. Kita le sebagai warga Gemim, kayaknya itu terlalu berlebihan sto for torang pe mantan kecil. Iyo sih. Itu kan kalau dia jadi Kapolda tuh. Seandainya. Kalau kita Kapolda. Atau nggak, Ngana Gar lagi mengejar Kapolda. Pride yang lebih, misalkan, kita kalau kita tangkap seseorang, kita segol nih kasus ini kan mau dapat apa? Sejauh ini sih belum ada. Murni dari tugas. Bakaca dulu. Mungkin Bakaca dulu. Tugas. Mar kita seandainya Kapolda ya. Iya, Kapolda. Iya. Oh, Kapolda dia Gemim. Tau nggak tahu kan? Tau nggak tahu, tau nggak tahu siapa tuh Kapolda. Punya Langi, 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 Langi. Ya, mar Pak Langi. Pak Langi. Mar Gemim. Kita lihat. Nggak tahu kan? Nggak tahu juga. Kayaknya jadi bingung tuh sekarang torang. Harusnya kalau kita, apalagi kalau so diposting dari akun-akun begitu, Instagram kan tadi tuh. Instagram tadi. Yang tong cek Instagram, Iya, iya. Mungkin le di platform lain. Tapi dia di Manado Post ID sudah keluar. Harusnya kan ada apa? Iya. Klarifikasi tuh supaya torang katu pe ontak-ontak ini. Iyo, so liar, so liar sekali tuh ini. Iya. Mar ini berdampak di ibadah ndak ini? Berdampak sih tetap. Dampak misalkan di itu. Tetap berdampak, sedangkan cuma berita pelsus pake doi, misalnya dang. Contoh dang. Itu kan berita kecil tuh yang cuma ada di dalam kolom lah, kolom atau di wipra jemaat, aras jemaat lah. Tetap berdampak, apalagi aras sinode kan. Kalau sesama pelsus saling saling membangun hubungan lebih, itu berdampak nggak? Ah, so lain ini. Maksudnya Google. Berdampak nggak? Berdampak, no. Berdampak positif padahal itu. Berdampak. Eh, kenapa positif? Semangat orang mau pi ibadah, mau kuda apa? Ah, salah, salah sekali. Weh, nggak betul dia. Weh, tadi mau bicara tadi dia. Ini kan orang ke tengah malam sempat tidur ini jadi begitu no orang. Masa kok begitu? Ada so? Misalnya kan. Bisa. Misalnya. Ini kok misalnya ini toh. Seandainya. Seandainya. Berdampak karena secara tidak langsung, secara tidak langsung apa? Maksudnya itu kan dorang kan public figure. Iya. Toh, dorang kan public figure. Contoh. Teladan. Toh? Harusnya Berikut, Kak, usul, kang. Bikin pendeta teladan, bukan Iya, bukan remaja teladan. Ih, kenapa harus bikin perlombaan pendeta teladan? Yang seharusnya pendeta itu kan menjadi teladan. Otomatis kan. Otomatis kan itu. Dorang nak ja bikin lomba itu sto. Bukan teladan yang itu. Soalnya ndak ke masa ke pendeta. Pendeta nggak perlu. Otomatis kan. Kiapa nak Pride itu, pride itu kan tidak perlu di Yang dorang ja ranking kan sto apa jumlah sentralisasi. Oh, itu. Oh. Sto, we. Itu ranking berarti di lomba. Seandainya. Iyo, nah, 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 nah. Kalau torang buka sit apa yang torang buka apa Gemim dang? Sentralisasi paling besar dari jemaat mana? Ada ya Gemim, tunggu ya. Ada, iyo. Mar kan tuh itu bukti transparan tuh. Iyo, itu. Transparansi itu sebenarnya bagus. Iyo. Bukti transparan untuk sentralisasinya. Iyo. Tapi untuk dananya mau ke mana-mana itu yang mungkin masih kurang transparan, sto kang. Iya. Iya. Tu hari kok pas, tu hari pas. Itu kerja sama deng sapa tadi, tong so tabale-bale? Tu gereja. Iya. Itu dang gereja apa kata tadi? Apa kata? Oh, itu gereja itu apa? Itu gereja so boleh, dorang ja menurut tu berita boleh memberkati gender sesama lain, kan? Iya. Nah, iya, jadi kalau menurut informasi yang kita baca tadi dari Oh, so nda bisa buka tu apa ya? Website. Hah? Tu apa, Gemim? Seed. Seed. Jadi menurut informasi yang kita dapat tadi dari apa, di sumber di media, bahwa gereja itu dia melegalkan untuk pendetanya memberkati pernikahan sesama jenis. Iya. Semua boleh sih itu. Mar torang kan baru kerja sama. Mar, masa kok torang mo kerja sama deng tau-tau gereja nda betul kan? Seandainya Iya, lucu. Hal itu diterapkan di sinodal GMIM. Sinode GMIM. Mana yang legalkan itu? Iya, ini boleh, mungkin. Gila. Masa apa, Man? Masa nda lah. Memang ni boleh. Nda lah. Kita tuh nda sepakat. Nda, nda lah. Nda lah. Nah. Dengan alasan apapun, humanity lah, apalah, hak asasi manusia, nda bisa. Ini memang masih apa tuh, kiapa kerja sama, torang masih di Sekarang begini, iyo, nda kenapa sampai saat ini sinode atas dasar berita tersebut belum bikin apa-apa. Belum bikin langkah klarifikasi apapun. Baik dari depe status dia sebagai tersangka. Tersangka yang masih di luar, baru dia bertanda tangan mengatasnamakan ketua sinode. Belum ada klarifikasi. Baru kita ada yang so tersangka, sapa itu? So lupa. Dia so bikin apa tuh? Dia so mundur, dia so mundur. Dia pelsus tuh, Kak, kan? Ketua Kombapa, kong dia bilang, untuk ini dia so nda mo bertugas AGK karena kan? AGK kan? Oh iya, AGK. Karena dia mo apa dulu, mo hadapi ini kasus. Kasus ini. Mo jalankan itu panggilan-panggilan itu. Iya, dia ada bilang di gereja kan? Di warta, di warta. Kalau bagi kita sendiri, dia itu, itulah sosok yang harus kita lihat. Kan begitu, toh. Harusnya seperti itu. Maksudnya, itu langkah paling tepat sih menurut kita. Bertanggung jawab dengan apa yang mungkin dia lakukan. Kan katu belum diputuskan di sidang bersalah atau nda, toh. Apalagi ada yang blunder itu, yang sekarang yang blunder, waktu saya tahu sapa, bapak sapa, dia pe pembelaan pa ketua sinode, dia bilang, "Oh, ketua sinode pe harta itu kecil, 21 M itu kecil." Nda ada apa-apanya. Oh, dia pe apa? Dia pe pengacara. Nah, itu dia pe pengacara dia bilang, itu kata doi itu dia nda ada apa-apanya dibandingkan ketua sinode pe kekayaan. Wow. Pendeta Rindam. Perlu dipertanyakan juga statement dari pengacaranya itu. Yang begitu-begitu kan yang bikin torang semakin berpikir ke sana kemari. Maksudnya begitu. Yang torang harapkan sama dengan penatua itu. Atau mungkin itu ada lini bisnis. Ketua sinode ada lini bisnis yang torang nda tahu. Dorang pe bisnis bagaimana. Itu dorang pe urusan. Urusan. Tapi semakin mereka tidak menjelaskan dari mana harta kekayaannya, malahan itu kan semakin menjadi pertanyaan bagi masyarakat kan, atau khususnya warga GMIM. Iya, harusnya ada. Ini angka 21 M ini bukan angka yang kecil. Bukan apa-apanya dibanding kata lewat media-media GMIM yang ada, harusnya itu se bilang. Iyo, itu no sama ini dashboard GMIM e. Betul ya, kita ada buka yang ada di sini. Ini daftar sentralisasi. Napa nih, daftar ranking sentralisasi wilayah terakhir sini Oktober. Depe nama judul daftar ranking. Daftar ranking. Memang begitu, kita tahu gitu, ranking. Gila. Jadi itu yang dorang rankingkan. Maksudnya bicara perankingan, sekolah saja kan sekarang tidak membenarkan bahwa di kelas itu ada perankingan kan. Setahu kita kan seperti itu. Yang 1 sampai 10 ditulis, tapi yang ke bawah itu kan kebanyakan so nda ditulis. Maksudnya supaya tidak ada iri, rasa iri bagi siswa-siswa, kang. Mar ini antara gereja kong pake perankingan. Mar kalau kita, kalau itu pelayanan berjalan bagus, nggak apa-apa sih. Iyo sih. Nggak apa-apa dah. Selama nggak ada masalah di ini. Apa. Selama nggak ada masalah rupa sekarang. Kalau itu kok masih enak toh itu. Misalkan ada apa-apa di jemaat, di kolom, yang ja kawal itu kan pelsus-pelsus. Iyo sih. Betul, betul. Jadi kalau misalkan ada apa-apa itu, yang apa-apa kan yang kasus besar ini. Iya. Kalau mungkin ranking-ranking itu sejauh ini nggak apa-apa. Kalaupun Perankingan itu harusnya nggak jadi masalah karena kan dari dana-dana itu tuh katu untuk menjalankan pelayanan yang ada. Cuma kalau dia ada indikasi sama yang ini, misalkan dana hibah ini, itu jadi masalah. Iya, dana hibah pun kalau dia tasalur mungkin kan nggak jadi masalah. Yang jadi masalah kan waktu torang salah kelola atau Iya. Dari mar itu katu, Pak Kapolda no. Pak Kapolda bagaimana no, katu Pak Kapolda pe? Mar kalau menurut ngoni ini so dari lama, kong Kapolda sekarang yang berani atau bagaimana? Ya, kalau kita menilai katu ini langkah tegas dari Kapolda dan dia pun melakukan hal ini kan pasti berdasarkan data-data yang valid. Yang, iya sih, kan yang jadi kok masalah, lain kali torang segan mo periksa pa pendeta-pendeta ini, kenapa? Dorang katu diurapi.